Yo creo que cuando vos comenzás la natación, ya tu cuerpo quitando. O sea que todas las de infestación y multiplicación ya pasó. Ya se infectó, ya se multiplicó. Tu cuerpo ya empezó a reponer, ya está hecho. Ya está más la cosa. Y otra vez, el Sí, por favor.